Kalakhain Koirapho, Nilip Constituency Kaparlo, Borlang So Medical Subcenter ki Kimpen, Radatum, Davaidaru, Longpon Pipinlang. Labangso Medical Subcenter ki Kim Laki, Ha Borlang So Borpung Araraphan Panongsi, Kedamtang KAAC, Kongres Kachari Pon Bomahut, Labangso Medical Subcenter Kimrang Pipon Pa Oi Pa Aipen Patang Pipondo. Ning duga bangke labangso medical subcenter along non puanta Davaidaru ke aphialamlo doctors lapen nurse atum humridam dipinlang pusi pherangke ka humridam hot hadak araratum thanang pachini dun renpi lapen chuki hola pen kahilo kilometer thong kep sosi se kachelang iji BPHG chuki hola an kisoder atum aphan PAJE pensi charchongpon lapen langroi along setami phan nangke tha pensi wangbomlo Lapen labangso medical subcenter Prabjin pen keso kachelang ija phanang pipe polote non kewangji MLA keliga hotke sorry hotti borlangso arlongoti lapen borpung larong pli arat ahwaratum election boycott PG pusi rongasaratum ningje thepen pherangkiang no lam jaipon Koilamati pen Joy Singh Teron birta pangdakpon Kedamtang matijong ni pai troxiar ni ada porpai kep malom bukulia koloni fil alongpen National People Party mati NPP atumpen by Dreli pangcheng ponsi manja lapen di puarong supian kebar pangcheng pon. Lapen labangso National People Party mati NPP amai pupen kaningje pon ke non kewangji MLA kilika hota NPP ahin penta cepate dunji puta ningje pon. Lapen labangso NPP laki karbianglong alongki kecheng pon lang puta than pachini pon. Bang really bang ini NPP ya pen asal men sini itu really pada kilo sedak bolong ko maji tu manja aku manja tu gitu Acala NPP tu bang kopi parti ni lah bang ke National People's Party People's sedak Party. karbeng lah orang nak ini fast lah sedak ini tu ngaswa parti mesen ko jak ini tu cidon ini lah itu an ini tu cidong lah lah pen ini tu sivet do pensi non itu sivet do pensi ini tu dapat sivet baik really itu bar itu lah Acha non la kebang ji MLA election sita me nang litum la NPP hin pen cepati donji pini angring do non igma ke bang ji MLA election sta mili tu dakar beng long men cepati tu ko di puta cepati ko lapen ke bukajan lapen ke patalang so lapen harakat nasib di tali tu cepati tu si Jambuli NGO atumpen Nilip Constituency Kaparlo Koilamati Dhoniram Ingtiarong an Humridamsi Dhoniram Ingtiarong arat atumpen Cingki Chethan pon Jambuli NGO atumpen Amek Kavia Tumaphan Akijoypen Hospital along Silang Ponji Lapen Tekok Tiki Hemi Jangri ke Boydet Atumaphan Anta Kelang Kelana Ponji Lapen Kerap Kapajir Ponji Pusi Rat Angnu Jambuli NGO atumpen Lam Jaipon Koilamati Dhoniram Ingtiarong arat atumaphan Jambuli NGO atumpen Lapuson Kanghon Kangjinso pon thegapot Jambuli NGO atumaphan Kachuru pon Koilamati pen Joy Singh Teron birta pangdakpon Piniar ni ladak Koilamati Dhoniram Ingtiarong nilitum arong rup long nitum nang humri long lagi nilitum ta ning arong lo nilitum Jambuli NGO timpen abang so arong rup long nang humri lagi athe kidu pen sinitum nang humri lo athe ki la hen lo nitum ladak rong rup long kidu ki la tumaphan la pen chuklema warsai ka ve tumaphan lon nitum la medical ahinanat nitum la eyes check up ko kem long ki padu ponje long nitum non adona phai la pen amuni la phai ki en bom ahut la dak arong rup hantan nitum phai en pon ji la pen en pon pu pu sini nitum la dak nang humri lo la pen en ta en pon long lo la pen rong rup atum nitum phan nang chi tu du nang chi rab du na pot nang tum ka do ka ve phanta churu piji reglo na si lason thak thak si arong long ta la pen kapre constituency long ta nitum damji la pen aphai en nampo na si lang tum ka do ka ve tum aphan se tame nang tum nang chitu dun tha nang chirab dun tha pusi nitum Jambuli NGO hin pen nang tum ka do ka ve phanta chining ripijir pondo la pen consider tum se tame nitum long nang chirab dun po nang chitu dun po pusi nitum Jambuli NGO hin pen isi ningi chi thedam ki do la pen ningi the thip dam ki do kok ke la hen lo nang tum chirab dun po la pen nang chitu dun po pusi nitum ning the dam lo kasi nang tum kadok ka vis tame ahir jumi nang hang pidun tha ahir jumi nang pidun tha nitum ansu se ke me ke claim je phan ki du ke la ka tunga phan ke rap thek je phan ki du ke la ka tunga phan kille pen ki rap dun thek je phan thek anun an pen du an pen nitum ki rap thek je phan nang tum se tame ki rap
Hani tak Dhunirami tiarong Jambelin jo atum kewang leke kam ni orang lama. Alang atum la bangsa program gan pen hitum tak Dhunirami tiarong Arab do antan hitum alang atum bangsa keru kilo. Kasi sona thale non kewang ilang aporan ta hitum sedai non nokte untuk se hitum longsi. Isi pen isi alang atum kene akerap la pen kangin so antu se long kon bumbu pisini men chuklo. Ya chorolo. La penjila itum konseri kaya tum ta chorolo itum MLA penamdisi itum mon Dhunirami tiarong ako ka dukpik dan pini antar development ave stame sarkar hin kan itum hananglang pini la sa alis stame itum phana kara patalang teman kilo chorolo seno nilihin kan hano yang tum mon kirang pen pot anso selang tum long arnam herjeme pedonang Bothan langso serdihun aklam indoor stadium along KFA atong ingden kep kechok Karbi Farmers Association amahang ketek arni alir acampen katalon pon. Bangso mayalong MLA Dr. Mansing Rongpi lapen KAACEM Rupsing Teron atong cetong dunsi RD dojot pen rada tumapan aning pathidun. Bangso katalon pon along kecengsi KFA alama Maipu Durgewar ingti ahin pen lama pangjarpon. Bangso pi kedo rat amai pi along manpen kedo MLA Dr. Mansing Rongpi lapen KAACEM Rupsing Teron lapen General Secretary KFA Amarjet Timongatung cetong dun. La bangso indeng cap lapso birth anniversary puthak ni yep. Oh pini ningarong lo ning charong par lo je niltum pini paniar ni pen cepaduk megjang je choche jun je pini niltum 10 Karbi Farmers Foundation de niltum alira champion pachun poniglong lo ningarong lo choropar lo kadokawe brands sub brands lapen saichuti kiarat niltum molong nang chitu duna pot lapen niltum long nang chetong dun manpeng aluhi sarpu tum hanta niltum choro lo lapen angko department asor tum ta niltum han training nang kipi pon awareness nang kipi pon apot niltum ta hola tum hanta choro lo lase anso se mo kewang yar ni pusita me niltum Karbi Farmers Association ko paan ma member paan ma brands sub brands lapen kadok kawe West Karbi Anglong noi la kadok kawe East Karbi Anglong kunoi kadok kawe niltum isivet ke doji lapen angko nitum farmers anso se ke claim ke dam kapang tang pon thegi hansi ana me hirjume long ta hanglo lase nilihin pen bangke choro lo kadok kawe nalitum hanta angko nilining sam piglo pini program bangke successful pusi lasi nilihin pen lapan sip lo kadok Lapen nal tumpini indeng cap anang let tang lo dan ningkan cap ang bong nalitum rada farman ke claim pon along aputhak nalihin pen isi hini bak paklang pon thagi ma la ningkan ke bang bong nilitum tarabasa punoy niltum hodak dagling farm dolong lapen angko deopania long pusita me niltum long honga farm pusita me ratum han pajir long lo lapen vokak pusita me niltum tapajir long lo lapen niltum la ningkan ke bang bong pen ko paan ma niltum Karbi Farmers Association apora teng pen nane soka khiti claim naing hanjang khiti claim naing motor khiti claim naing niltum lahai sob cipa jir jeng ko niltum cethan je ko son se claim naing ma la son thosi niltum pining ta motor da tiki dun lo hanjang da tiki dun lo alu da tiki dun lo lapen COVID-19 hot pusita me laki sik chik ahut pusita me nilitum masab pusita me brands sub brands kadok register nitum cheron long lo cipilong lo ning sam lo lapen niltum khai ahan je khai ko son si kereng naing ma ko son si kadok kawe politically socially publicly nitum cheme naing ma pu la solam pu thakota niltum memorandum pusita me niltum Karbi Anglong CM Karbi Anglong Autonomous Council CM tuliram rong hangsa hanta niltum memorandum ta pidam lo lapen isi hini pusita me niltum lapusi niltum training awareness program lapen kadok kawe niltum cerap citu pensi ajada saita ke deng pon pensi lapusi pacun ponik bom lo lapen non ke bangjiar ni pusita ada mahir jume pen niltum isivet ke do kadok kawe farmers tum Karbi Anglong nitum along le cerai komji niltum maka akabi khaidum ta saitiki po long le cerai kompo paikas bondok pipelo pusi nilhin pen bangke short abangke lapusi ningjek lo